Agent 540! Napalabas, awan na pulos nadlaw, ti ina ni Aida, agraman ni Narda, iti sinarungkaran da dagiti agayam iti balay, ti amo da. Ngem iti likudan ti amin, binalagan ni Martinda, Aida ken Melba, adi da ipadlaw, nga da sana nasayat, amar aramid kadakwada. Iti may sangal daw, may sa balasitang tagsangsangit, ngay masidag iti may sa apulis. Imbaga na, ari namas ti amo na. Naamuan mo't ni Agent 540 ti may papan iti balasitang ket sinurot na daytoy iti nang i-turn overan dagiti pulis ken kuana. Iti DSWD. Kinasarita ni Agent 540 ti balasitang ket adda nadlaw na iti gargaraw daytoy. Itagagayem, denggen nyo ti tuloy, ti serye tayo itaalawas, iti drama tayo anapaulwan. Agent 540! Anya ti ipaaramid kanyak ti amo mi. Oh, ikagtakder dita. Alam da italana iti sango ti tukador. Tamasahyan na. Ha? Oh, ape amulagatan nak. Alam tilana kunak, tamasahyan na. Oo, sir. Si putak ti garaw na. Yak itulok apagaramidan nak iti dakas ti amok. Oh, sikan ti mangingato iti t-shirt ko, Melba. Ha? Agdalok-loko da ito, alakay. Nasakit ti bagbagi. Kastoy sa talaga ti lumakayan. Aggantil sa tiloko. Padasan nak apagaramidan iti mali. Mabitog ko lakit eh. Sana ka pumanaw iti salas. Simrek ni Melba di taayan ni Martin. Amuklatang agpamasahi ka ni Melba. Anya tayo, Chay? Ay, inakitaan. Amang numadi mo ti mapaspasamak iti silid ti kapsat ko. Nauli magmutan. Ngam, apay nga ta. Martin! Martin! Awan sumumbat. Lukatak diri daw. Saan anak-anak? Nakadasay ni Melba. Anyat inaramid mo, Martin. Tang nga day ta, babae. Dakas ti panggap na kanyak. Iso apin na rusukak. Anya? Makitam day to'y akatar. Nangalamit iti dayta, Martin. Nakasalikad iti dayta, babae. Panggap naksakit di ang urunguran. Aniya? Makamukan ken kwa na karidad. Inak pa'y lang maturog iti guest room. Sir, awandang ka sa panggap ko. Nagsigurado ak nga ang gaputadakas ti atap ko kada kayo. Pagkawanan da ko, ma. Ibabain nak iti kasjay nga inaramid mo. Naimbag tanadlaw kon ti garaw mo. Kat sinigurado nupod no ti atap ko. Naunaan ka da nga. Sir. Urayem ti umay mang pick up kan ka, pulis. Pinaawag kon ni Caridad. Urayan niya't ibagbagam. Jack agtalagkan kan. Saan ko kaya ti agtarakan iti ulag? Anya da ito headline ti lokal apagiwarnak. Ladawan ni Melba da ito ya. Ti kadua ni Aida ababaunan iti balay ti baknang ngagkapsat. Anya, ginandat ni Melba apatayon ti amo na alalaki. Inakitaan ni Melba. Ala, ituloy mo ti salaysay mo. Kinapod no na, sir. Nga ida akadwak ababaunan ti sigo din apaspastrakan na iti silad damang mas masahay kan kuana. Iti adda lang ibaunan na kan nga ida.
Siya kinayaban na. Kat? Awan da ka sa panggap ko kan kuha na, sir. Nagsigurado akla ang tadakas ngaming tinadlaw ko. Anya tinadlaw mo? Nagbaliw ni Aida. Karkar na tinapaliw ko agar-garaw na. Aging gaadandan ni saan kami na makapagsarita. Apay man? Kasano, bida kang pagin na sidigan. Kan awan panawin mi nga agsarita to. Katalagaan nagabsuunan kami ti trabaho. Saan aya may sa tisilidyo? Pudno amay may sa tisilid mi kanayda. Kanayon amalado asumrak iti silid. Maturugak ton ti panangururay ko kan kwa na. Ngagapoy dayan ti amo mi amas masahyan na. Katjak ton mapuutan asumrak iti silid mi. Kat iti panagringyo iti bigat. Awan lata ti gundawa yung agsarita. Kasapulan nga agriing ak iti alas 5 iti agsapa, sir. Idin ta kaimas tupay matla ti turog ni Aida iti dayta nga oras. Kat, anya pa tinapasamak. Sige, ituloy mo, tagsalaysay. Kat, di anak ko nga tan, sir. Di yun nakita. Saan, nana? Sigun kini Melba, sumagmamanungal dawon adida nakapagsasarita. Aging gangad na nang ibaunan ti amo dakin ni Aida. Kat di da pala na uray ang nagsubli. Diyos ko! Di kay madanagan. Amon mi, no sa dino tayan, janak yo. Awan ti basol ko, sir. Day di alakay ti dakis ti aramid na. Jay kater anaala na ken kati ibagbagada nga ebidensya. Ni Aida, sir. Amo kadakas ti naramid na ken ni Aida. Sa pulay niyo ko pa. Nagtignay kami para iti dayta. Rumarto matlati kinapod no, sir. Kayat ko la sa lakniban ti bagik iswa nagsagsagana. Awan inaramid ko kan ko na. Ala, pagkalma mo tirik nam. Di ka madanagan. No talagang awan dakas nga inaramid mo, mapanak na kanto matla dayta. Agtalag ka kada kami. Oh, Caridad. Di nagkita na kasta. Gusto tinaramid ko iti dayjay traidor apabaunan. Martin. Kabsat ka? Di mo ko na. Asakpay ti kalabosom. Ay, Diyos ko. Sigo naman nakimisak. Ng pamaranglaan. Ngamita. Kaya't ko tinupan ni Jesimbaan. Tapos nakagkumpisar ka ni Apo Padi. Caridad. Anya ti ibaga, Martin? Saan ka rumrumwar dito balay? Ikandarok ti ridaw ijerwar. Magnaakto ni ti ridaw iti likod inton sumrekak. Kat itrangkak met. Irikip mo met amin dagiti tawa. Anya, ni, apay Martin? Agtungpal ka ti imbaga. Ni, anya ka din ti mapampanunod ti kapsat ko. Dayayan, simrot iti silid na taagpupok ka no. Ti kunada, aramidak mati amin ng bilin na. Umawag akit di iti pulis, baka amulitan. Uray kapsat ko, no dakas mati aramid na. Jak bumdeng amang report kan kwa na. Awag akti ang amok a pulis. Awan dayal tuntoy telepono. Awan daytan. Di mo maawagan ti asino man nakayat mo awagan. Dinitengkon ti waya ti telepono. Anya, ni apay Martin. Anya ti kayat mo mapasamak. Apay akas tutor aramidem. Tanga! Saan ka na makarwar dito'y balay? Anya! At dagamot kaya man, nagkapuan. Nagkapuak dita fiscal office. Inalak ti warrant of arrest para iti may sa suspect ti rape. O kasta, Adan? Wen sir,
Sapay ko mata, di pa'y nakapanaw da dya, Mr. Lee. Masapol ang matiliw da dyayan. No kasta, positive ti resulta ti medical ti biktima. Win, sir. Talaga sa iro da dya tao. Awanan ti paglisyan na. Rumbang ang matiliw da dyayan, sir. Anda mangururay kan ka, Narda. Kanayon nga da dito tsindahan, tor urayan na ka. Anya, Di na kaya't timapan ijibalay mo. Di na kakanumat makontak iti cellphone mo. asino? Ti inadya may sa balasang ang tulod mo nga agkatulong ijibalay tagkab sa tabaknang. Anya. Narda, Adda kayo gayam ditoy. aging gaita. Di mi pa'y nakita ti anak mi. Iso apang nga asim. Si katikado ami amang sukon kan ko na ichay tayawit min. Panawang kay Pad. Anya? Nakabalot ita ni Melba. Pinabasol jay amo da kayat nakano apatayan. Saan mo tapod no dayjay? Uray pa'y saan apod no. Numapagbalin da apod no. Anya? Ado ti taktika dagiti babak nang no kayat da akilwan ti lintag. Nabilag ti kwarta. Papantay jay itamot laang. Yawid kon jay anak ko. Nakakandado ti gate. Awan tao dita. Anya, Kitaan nyo ti balay. Nakarikap amin ti tawa na. Awan da. saan ang mabalin? Masapol ang makitak jay anak ko. Manang. Basol mo na dadaka sa mapasamak ija anak ko nanda. Anya? Si katinangipan kan ko na iti dayta balay. Impasubom dya anak ko. Uno amangan no inlakom. Por Diyos. Unay daytan nga ibagbagang manang. Pulos mo ta. Diyak maramid ti kasta. Dukasta, pangwaram dya anak ko. Manang, kas makita mo't nakakandado ti gate. Nakasira amin atawa ti balay. Awan tao. Iso nga agsublitan to. Awan. Out of order nga tatitelefon iti balay ti amo dyan, akyo. Kasano daytan, sir? Kuyogin kayo. Agsubli kayo dyan. Alaman nga roda po. Ayan tayo recruiter. Ni Narda. Nagawit pa'y laang. Ngumdo ka sa pulan tayo. Awagan tayo kano. Mabit lang nga rin ta kontakat. Kadwa tayo mapan ni Jay. Nagakandado ti gate. Kunaktumat ngamin nga awan da, sir. Kasano nga roden, sir? Jay anak ko. Nana. Anya ti aramiden tayo. Ang mga no pinatay dan dyan anak ko. Pang-aasiyo ka diya. Di kayo ganat. Da kami ti makam mo. Tanya ti aramiden nyo. Ayan dyan anak ko. Kasano pa'y masarakan tayo no awan damot titan. Kasano pa yan dyan anak ko, sir. Martin, ibagam kanyak dagpaiso. Sa dino tinangipanam ka ni Aida. Di ka man karidad. Kala at ngamin ajak nakita ni Aida. Idikwan, kinunam nga imbaon mo. Sa dino tinangibaonam. Imbaon ko ijay impirnon. Anya! Oh, apay, di ka mamati. Imbaon ko ijay impirno. Titsura na. Kasla mawag-wag-wag jay landok aruangan. Paiman, pasumiripak. At daman nga tandag iti jas kaya mang birbiro kini Aida. Madya talaga ti ni Martin. Talaga apim muli. Diyos ko, mairamraman ako ni ti aramid na. Jaske. Adan sakit kimalay at itiba ko da. Kaslada na nabtog iti likod ti balay. Di tatawa iti bangir asilid ti pagsiripak. Ne. Awan makita ka tao. Martin! Martin! Ada ka din nakita ba nakaster kiti bakon? Sika,
Ada nakitam? Nusak, awan nakitak. Ngamatanang ko. Anya? Kat, si kakadi tinagayab itimay ditoy, ha? Kontrabida kakadi, ha? Ha? Diyos ko, anya dito yung napaspasamak itikapsat ko. Ibagam lati agpayson karidada. Nagayab ka iti umayag paliw dito yan niya. Agsawa ka! Kaya't nakadi apatiliw, ha? Saan? Ay, dagiti mata na. Rumurubsik na. Kas naawanin iti bukod na apanunod. Di nakasit gan, Martin. Saan? Kaya't nakayam apatiliw, ha? Saan? Saan ko kailalaan ti biyag ti agbalakam sa ata? Saan, Martin? Bakalan kalangan karidad. Saan, Martin? Saan? Anya ti aramiden ni Martin, iti kabsat na. Gagayem denggan inton bigat ti paggibusan, ti serye tayo italawas, iti drama tayo, anapaulwan. Agent 540. Insurat para iti radyo ni Lady Astudillo Aquino, ken iti direksyon ni Mary Jane Castro. Technical ken musical scoring, John Ligligan. Sound effects, Junar Ributaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kenday to'y ng estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.